Metallklingenguss. Oh ja. Und angeschließt. Wow! Aber wie? Mundo, where is the bamboo? Ich denke, jetzt dann. Nüsse! Oh, bist du eine süße Maus. Schau mal, Manuel, da ist ein Gürteltier. Schau mal. Oh. Die haben eine sehr gute Panzerung. Der hat's verdient zum Überleben. Dann wieder so blaue Parasitenpilze. Was schnorchelt denn da so mal an? So geht's auch. Tierexkremente! Manuel hat Gockel gefunden und gefreut sich. Tabakpflanze. Ameise! Ameisenhügel. Ja, nicht reinlaufen, der böse. Ja, es hilft nicht. Wo bist du? Ich hab eine Ameise. Ich hab zwei Ameise. Ich hab drei Ameise. Bist du jetzt ernsthaft Ameisenfarmer? Was will denn mit Ameisen? Aua. Weiß ich nicht. Tierexkremente. Mei. Ich freut sich immer, wenn irgendwas derschissen und derlebt ist. Ja. Öfter nicht. Guter Dünger. So. Ha? Mann, du, wo ist denn jetzt der Bambus? Der wird jetzt dann kommen, denke ich. Also. Siehst schon kommen, wir verlaufen uns im Wald. Hey, da ist ein Auto. Ja, da ist ein Auto. Leguan. Neuer Dialog. Treibstoff. This might come in handy. If there's a A city made of gold. What? No, no, it's a Jeep. Well, it's not running anymore, but, you know, there's some useful stuff in it. So it's good news, right? I think so. There's one thing that bothers me, though. I found something that looks like a listening device connected to the walkie-talkie. Crazy, right? That's not good. Do you think someone might be listening to us? It would be nice. Maybe they could help find me and I can finally get out of here. Usually, if someone is eavesdropping, they don't have the best of intentions. I'm starting to think it doesn't even matter. Don't lose hope. You have to come back to me. I know, I know. Don't worry. Tagebuch. Tagebuch? Ein verlassener Jeep mitten im Dschungel. Sie haben alles zurückgelassen. Funkgerät, Treibstoff, Vorräte. Was ist hier passiert? Wo zur Hölle san mir auf der Karten? Oh Gott, schau mal, wo mir han. Map? Oh. Hoppala. Hallo? So viel zum Thema. Jetzt ist er kaputt gegangen, oder? Ah, da ist er. Der ist abgeprallt. So viel zum Thema, mir holen nur kurz Bambus. Mir han gleich wieder zurück. 4417, das ist ja gar nicht so weit weg. Ja, ist ja eigentlich wurscht. Jetzt war eigentlich gemeint, da war Bambus, aber dann war's anscheinend doch unten. Hey, da ist noch was. Schaut irgendwie verdächtig aus. Was, eigentlich gefällt mir das nicht. Ich glaub, die han aber nix. Das ist tafelt. Der Weg ist getafelt. Was ist hier los? Ja. Und was kommt jetzt auf uns zu? Ich weiß es nicht. Hallo? Vielleicht gehen wir da total verkehrt grad, ich weiß es nicht. Ist hier ein Mando? Da ist irgendein Weg. Ans Ende der Welt? Ah, da ist nichts mehr. Ja, dann gehen wir unten weiter. Ja. Dann machen wir die Erkundungstour anstatt Bambus. Ja, Bambus können wir, wenn's zurückgeht, da können wir auch noch eine Handvoll mitnehmen, das tut aber nichts. Ja, eh. War doch das. Wahrscheinlich kommt jetzt auf den Bambus. Und am Ende der Welt. Oh, Liane. Schlingfalle. Wo waren die jetzt? Also wieder so viel Zeug. Da is eine. Da, schau her. Stor. Nuss! Nuts! Where are the nuts? Siehst du? Das is eine Schlingfalle, ja. Kannst du da mehr einsteigen? Ich glaub, ich bin zu groß. Hey. Glaub auch. Okay, wieder was freigeschaltet. Ich geh in die Höhle. Wo is die Höhle? Das is wieder Eisenerz. Der is da unten. Komm mit. Oh, da is ein Skorpion. Tu doch nicht. Oh, Manuel, da is was. Mach dich gefasst, dort ist was. Ja. Der hat doch vorher gesagt, ich hab einen Kanister aufgehoben. Ja? Der wird mir jetzt da links unter dem Inventar angezeigt. Hast du den auch? Nein. Nicht. Meinst du, da is wirklich was? Ja. Ort, neue Karte. Wow. Ah, oh Gott, hab mich grad die Hosen angeschissen vor einem Leguan. Überprüfe, wohin der Aufzug führt. Mann, du. Okay. Ich fahr mit. Oh Gott. Ich scheiß mir die Hosen an, wenn das in echt so. Ich scheiß mir die Hosen an, ich sag das, wie's is. Und wenn jetzt irgendwas reißt. Found an elevator. Had some issues with it. But finally managed to get it running, and now I can check to see where it leads. Jake, slow down. An elevator. I'll let you know as soon as I find out more. Fässer. Wir haben jetzt in dein Gebiet da hinten. Haben wir vorher noch nicht gekonnt. Definitiv nein. Was is das? Schaut aus wie Leder. Is jetzt einmal die Kokosnuss da. Das is doch alles ganz schön verdächtig. Wie geht's mir denn so? Ein Bibo voll. Also ja. Also mir geht's verflucht gut. Ja, Energie lässt langsam einmal nach. Energie, muss Bananen und so. Ach so. Energize, Energize, Scheiß. Die hab ich irgendwie aufgefüllt. Kaffee oder so? Da. Ah, und das Energize-Pilze. 10 Energie bringen's. Ey, die kicken aber anders. Das ist selbst wie Kaffee. Deswegen sag ich, die blauen Pilze, die nehmen wir jetzt mit. Ja, Tukan. Tukan, na gut, dann lassen wir jetzt da. Ach du Scheiße! Was ist denn das? Eine illegale Goldmine. Mia, you're not gonna believe this. Looks like I found an illegal gold mine. The jungle is full of surprises. Anything of interest there? I'll let you know. Untersuche die illegale Goldmine. Wow. Was sind das für Vögel? Das sind illegale. What the fuck? A Papagei! Wo kommen denn mir noch überall hin? Oh, das fragt mich die ganze Zeit schon. Wow. Zivilisation! Generator, kannst du den anwerfen? Die Pumpen? Nein. Nicht. Achtung, da war Schlange, glaub ich. Na, du schnaufst da so. Bitte schnaufen, Mann, du. Ja, schnaufen, Mann, du. Schnaufen, Mann, du. Dann rote Pilze. Bringen die eigentlich aa Energie? Ah. Nur die annern bringen Energie. Wo is e Gebäude? Do war widder irgendwas gefangen. Oder irgendwer. Wo san Gebäude? Notiz lesen. Team 1, nichts gefunden, nichts bekommen, krank, keine Bezahlung. Also, das sind Mitarbeiterlisten. Notizen. Gruppe. Für verschiedene Mitarbeiter. Wir haben endlich eine neue Pumpe. Leistet 60 Eimer pro Kopf. Das Team hat in 3 Tagen 150 Gramm gefunden, ein Haufen Gold. Die Maschine ist tot, alle sind. Ja, die Maschine ist. Was ist da gestanden? Die Maschine ist kaputt, alle sind tot. Quecksilbervergiftung, Malaria. Okay. Orangensaft, Schokoriegel, Goldbeutel. On a lighter note, I did find a pouch of gold. Really? That's what you're doing now? Looting? If only we had internet access, I would have been able to put it up for sale. And what would you do with all those millions? I'd fly to Europe on a private jet, and I would get drunk with the most expensive scotch. Scotch? How about some wine? I wouldn't want to kick off drunk. I want to make the most of us starting a new life. Wurfhaken. Wurfhakenausrüstung. Yeah. Anything as long as it's with you. Do kannst die zwo Körper aufnehmen. Wenn ich noch Platz hab, ich bin eigentlich ziemlich voll. Ja, ja, mir müssen eigentlich wieder zurück. Ja, hast du das jetzt aufgenommen? Ich bin überschwer, ich muss zumindest einen von die zwei da lassen. Hast du das jetzt aufgenommen? Ja. Hier ist Tango. Ich habe den Stamm getroffen und bin jetzt beim Kreis. Es ist im Blut, Kinder. Die Kinder sind der Schlüssel. Habt ihr verstanden? Störung. Die Kinder sind der Schlüssel. Was will der Mann? Ja, übrigens unendlich voll Ressourcen, die wo net verderben. Lebensmittel, Dosenmilch, Snacks, Schokoriegel, e groß Stahlbidon, das wo net kaputt gehen kann. Denk ich. Ah, da war e Schlang. Looks like someone was attempting blood transfusion here. Sollen wir da unten noch weiterschauen? There's a lot of it. On the chair and the floor. Wenn du noch was findest, gerne. I doubt any of the patients actually survived. Why would they do that? I wish I knew. Or, on second thought, maybe I don't. Also alles, was wir finden, müssen wir mitnehmen. Wo haben wir denn jetzt da eigentlich? Okay, wir haben da mittendrin. Da kann man noch schlafen. Das ist gut. Schokoriegel. Leere Dose, nehmen wir mal mit. Mann, du schläfst. Schlaf mal geschwind. Und ich untersuche mich. Weil ich bin ein Untersuchter. Ja, ich hab auch irgendwie was. Ich glaub, ich hab Egel oder so. Blutegel? Sicher noch sogar wirklich schon mal gehabt. In real life, Kinder. Ja, dann tun wir noch looten. Vielleicht findest du noch Gold. Ja, schon. Ist gegangen so. Ich glaub, ich find da nix mehr, du. Gibt's da Bambus? Weil wegen Bambus war mir ja eigentlich da. Müssen wir beim Heimgehen mal ein wenig schauen. Also ich hab ja einen Sack voll Gold. Das ist schon mal ganz nice. Ja. Da können wir uns bei den neuen Stammesherren einschleimen. Ich tät sagen, beim nächsten Mal suchen wir das Gebiet noch ein wenig an, ha? Ich glaub auch. Haben wir jetzt eigentlich die Kletterausrüstung? Ja. Mach da Inventar auf. An derf er da links unter am Ding dranhängen. Am Rucksack. Also rechts unter am Rucksack. Nein. Dann hängt er nur bei mir dran, weil ich ihn nommen hab. Jo! Hängt er schon? Da hängt schon ein Seil dran. Ja. Ja! Das is er. Aber ich kann ihn nicht auswählen. Den kannst eh net auswählen. Is ja nur aktiver Missionsgegenstand. Das is wie beim Kanister. Der is vorher dort gehängt an der Stell. Und jetzt is er weg. Also denk ich halt, verhält er sich da genauso. Wir brauchen den Kletterhaken nur ein oder zwei Mal. Und dann is er wieder weg. Und jetzt is finster. Deswegen gehen wir ins Bett. Leute von heute, es war mir eine... Ja, ich sammel noch kurz. Was tust du? Ja, mich auffüllen. Ach so. Ah, ich bin fast voll. Muss noch was trinken. Leute von heute. Also ich bin jetzt so gut wie voll. Ich brauch noch ein bissel trinken. Es war mir eine sakrische Freud. Wo wir hin, wenn's nächstes Mal weitergeht? Wahrscheinlich noch bei da und da mal sammeln. Aber das kriegen wir schon hin. Sehr wahrscheinlich, mit Sicherheit. Bis dahin, wünsche ich euch eine schöne Zeit. Und du? Bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Ich warte. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Das is wieder mal nicht verstanden. Ja.